Assalamualaikum, hey Besti. Ini saya punya ikan tongkol, saya bikin ikan bakar saja. Ikan tongkol seperti ini memang paling cocok dibikin ikan bakar. Untuk bahan olesannya, ada bahan bumbu halus. Pakai bawang merah, bawang putih, cabai besar, dan penyedap rasa untuk rasanya sesuai selera. Mau asin atau tidak? Ikannya jangan lupa dibalik biar tidak gosong dan matangnya merata. Percayalah, ini sangat enak.